Lero pa Nyasa VoiceBox, olemekezeka a Kamlepo Kalua omwe posachedwapa akhazikitsa bungwe lawo lotchedwa Make Malawi Great Again akunenetsa kuti iwowa ndithu salola kuti anthu ena ache adzisokoneza masomphenya a mtsogoleri wa dziko lino olemekezeka Professor Peter Mutharika. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox timve kuti kodi a Kamlepo Kalua nkhani imeneyi ayitambasula bwanji ndipo akamaliza mwachizolowezi timakupemphani kuti musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Good morning. Today is Wednesday. To begin with, congratulations for the second vice president who was sworn in yesterday, and today he has taken full responsibility of the office of a second vice president in the Republic of Malawi. Again, may I also thank Professor Arthur Peter Mutharika for honoring an agreement that was agreed upon by both parties prior to general elections, and that he has honored the agreement and the spirit therein shows that the man called Professor Arthur Peter Mutharika is a man of high integrity and honor. This is why he is professor, a distinguished professor. That I would call him the greater and the greatest. When I say these things, many people intend to accuse me that why are you overpraising Professor Mutharika? I'm not overpraising him, but I'm following the ethics of whatever he achieved, and that the ethics, indeed, they are genuine ethics, genuine accords, genuine in the face of others that they have achieved the same, but don't have a distinguished honor of respecting whatever the agreement they may have agreed upon. Zimenezo ndathokoza President Professor Arthur Peter Mutharika kuti zoona chimene analonjeza ndi chimene achita. Ndichoka apa ndibwera ku zochitika chitika. Movement for Make Malawi Great Again ndi bungwe limene zulo zulo wina told me kuti chonde chonde Honorable Kamlepo, I'm not honorable now, now I'm just an ordinary Mr. Kamlepo Kalua, akuti ndi 10 miliyoni chonde ndipereke ku bungwe lanu kuti ino ineyo ndikhoza kuwulula ineyo ndili just, I was just a girlfriend them kamanena kuja kuti yayeza girlfriend ineyo am one of them chonde namangira nyumba amayi musandirande nyumba imeneyoyo koma zina za mtawuni zonse ndikhoza kukuwuzani kuti bwerani muzatenge koma yakumuzi yokhayo imene namangira amayi chonde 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 muyesese kuti imene mundikomere mtima nyumba imeneyo ikhale ya amayi. Ndiye nanena kuti no, 10 million ayi, chifukwa ifeyo sitinalembese kaye chiyani chinthuchi sitinachiyike kaye in place. People are still coming. We want genuine people. We want people that would steer this movement forward, that would chart a way forward, amene ali committed to this country, amene ndi anthu okhulupirika. Akuti ya chabwino ndimati ineyo ngati a good gesture ndili ndi ndalama zakuti muyendesere chimene chocho to amount of 10 million. Ndiye ndati yayi, tinabwezanso ndalama zina zambiri zimene anthu amafuna kuti pasa bwezi panopo tindi even 40 million ku account, koma we cannot afford that because our aim is not to get money from people. Our aim is to make sure that Malawi is great again. One, to protect the president. Two, to protect democracy in the country. Three, to fight for corruption. These are the three main objectives of this Make Malawi Great Again. Ndi zina mwa izozo zakuti mukhale a rule of law, accountability and transparency. Awa ndi ma the after effects of the three main objectives of this group. Ija ndanena kuti to protect the president, one. Secondary is to protect democracy, then to fight against corruption in the country. Then pakubwera accountability, transparency, integrity, all these things is to monitor the ethics, the day-to-day operations of financial transactions, leadership skills, promises that were promised to people, recruitment should be fair on merit. Ma institutions onse aboma should be accountable. Ma institutions onse, departments aboma should be accountable. Ma companies should be able to understand that to employ somebody is to make sure that the economy should move, not to employer now. Then government institutions like parastatal bodies kuti ma recruitments azikhala genuine, osati ana awo, apongozi awo, and kumadyera momo, kumalemera, kumamanga nyumba maramo, kulemeresa dziko la Malawi. Ndi zimene zina tikufuna tipange zimenezo. So zambiri, koma chachikulunso cha gulu ili ndi chakuti a commission of inquiry should be instituted. Why am I saying this? Kufa kwa Chilima, ena apezerapo mwayi. Kufa kwa Chilima brought anger in this country. This is why people, those who would have voted for MCP, voted the alternatives. What is the alternative? Our MCP achoke, kuli bwino tivotere professor no matter what. Nde ine pano ngati woopa Yehova, I should say thank you, thank you, thank you nonse amene mnavotera Arthur Peter Mutharika, nonse amene mnaponya voti yanu kwa the greatest and the greater, the greater and the greatest Arthur, Professor Arthur Peter Mutharika. Ndeno alternative iyo ya ndiponso ndi alternative imene Mulungu anayika, created by God. Alternative iyo ndi imene alternative imene itapange zinthu zodabwisa m'Malawi muno. What are these things? Development that you have never seen it before. Free primary up to secondary education, up to Form 4 secondary education. Now, the nitty gritty ones, anthu they are worried with the nitty kuti choko akagula ndani, pensuro yabo yaphunzitsa akagula ndani. Chonde Amalawi mvesesani. A policy of free secondary education is there, and this is going to be implemented at all costs, like what the professor said, January onward. Koma zonse mazina ndi zina, they are working out, and nobody is going to be left out. And this lonjezo lakwaniritsidwa pamene Professor Peter Mutharika has publicly declared that from January onwards muzakhala free secondary education in the country. Thank you, Professor. Thank you very much for honoring this pledge and manifesto, part of the manifesto. China ndi chakuti m'Malawi muno mukhale anthu oopa Yehova. Malawi muno mukhale ka anthu oopa Yehova. And this is going to happen. And now people are going to pray to God freely without looking at who is behind them, monitoring them, trying to disrupt their prayers, trying to do things that are going to be opposite of what democracy is all about in this country. And that is going to happen whether somebody likes it or not. So that is in the offing. Now, apart from that, Professor Arthur Mutharika is going to come up with a cabinet That is going to be told, which they have already been told, kuti every month they must submit a report to the president about how they are faring and how they are working in their different ministries and what contributions they've contributed so far and what productivity. I would say in terms of productivity, they should show the president on a one page report to say, "In my ministry, this is what I've said." I think that is the best ever. That to me is the best ever. And to me, I welcome that because people should be able to show their responsibility, their competences, their skills. That this ministry, I have steered it in a different angle. This ministry, I've transformed the ministry to this height. And that is what is expected in this country. Now, moving away from that, why Malawi, Make Malawi Great Again is coming in is to monitor again those people that they might have an ill intentions or evil intentions of trying to thwart the leadership, the skills, and the vision of our Professor Arthur Peter Mutharika. If we will monitor them, and we should warn HRDC that you did that in 2020 and we are not going to allow you to do it again from 2025 onwards. We'll be monitoring them and we'll be even monitoring those who are sponsoring them. We'll be monitoring and who is behind it. We'll be monitoring as why are they doing it, the motives behind the protest marches that they are going to make in this country. And we should warn them. We are here. We want to protect the democratically elected leader who was elected by all tribes in the country. That nobody, nobody should repeat this, nobody aufuna awonongese his vision for this country. Will not tolerate that nonsense. Will not give in and will confront them head on. Tamva ena akufuna akukambirana secret meetings kuti akufuna ku parliament, hey, apange zakuti Suleiman asamulumbirise. Suleiman, Suleiman, I tell you, is going to be a speaker of this country, whether somebody likes it or not. Monday or Tuesday or Wednesday, when they elect a speaker, Suleiman is going to be a speaker of National Assembly. No matter what. Kaya trick imene MCP ifuna ipange, may I warn the MCP, please stay away from what God has put in place. MCP, stay away. Because we are going to deregister that part, and members of parliament, most of them, they are involved in corruption. Most of them, they are involved in illicit financial transactions. Most of them, they've stolen quite a lot. They've stolen from all these institutions, and we know them. We know their spouses, we know the houses, the property they've built, we know their bank accounts, where they are banking money. Only that I don't want to disclose more information than what I am talking about here. What I'm sharing here is just a fraction, a drop in the ocean, or just a storm in a teacup. Koma zambiri zikubwera zakuti will overwhelm you with evidence. And wherever you are, we are monitoring you day in and day out. Malawi, Make Malawi Great Again. It is growing. It has the support and the evidence, the things that we are receiving. Anthu anafatsa, anthu anaba. Neighboring countries, watch out, because we'll be there getting what belongs to Malawi. Whether you like it or not, we are going to get that. And we are going to get that and give it back to the people of this country. Because it's a stolen wealth. It's a wealth that these people have stolen from the poor Malawians, poor people in Malawi. We intend to overlook our dear brothers and sisters in the country for our personal glory and ego. We are not going to accept that. Malawi is for all. It does not belong to the few. It belongs to each and everyone that lives in this country. My Indians, be careful. We'll be also monitoring how Malawians are faring, those who are being employed by Indians. We'll be monitoring you. Kuti mukuwachita treat bwanji anthu athu. We don't care who is going to say what. If you don't love this country, get out of the country. Mwachite treat anthu athu bwino bwino kuti anthu athuwo akamagwira ntchito kwa inu akulandira ulemu, akupangidwa chilichonse cha ulemu cha munthu amene amagwira ntchito. Koma ngati simupanga zimenezo, you have to pack up and go. We don't care. We'll tell the professor that we have dealt with this one because akuvutisa Malawi. Then we're not going to tolerate that nonsense. Make Malawi great again. Yofuna ikomere Malawi wina aliyense amene ali ma tea estate, the owners of tea estates and coffee, wherever you are, treat those Malawians with respect. Tikamva kuti mukuavutisa, will be there for you and will fight you and will make sure that a Malawian is a happy person. Ndikamanena izi sikuti Amalawi sachita abuse. Akamachita pa company azigwira ntchito with dedication, akamagwira kwa amwenyeso azigwira with dedication. Komanso tikufuna kuti Malawi muno mukhale crime free. Crime free, I mean zakuba is I kaya kuba pa company, I kaya kuba kuti ufuna ma visitors, ma tourists akamabwera muno akasiya kaya ndi chikwama chawo pena pake asichipeza. We want Malawi to be a heaven on earth, heaven in Africa. That's Make Malawi Great Again. The name is Warm Heart of Malawi. Warm Heart of Malawi means ziko la uchi ndi mkaka limene crime is history, limene zoberana berana is history, zomenyana menyana mada is history. We want to create a country like that so that Professor Arthur Peter Mutharika should be focused, osaganiza kuti hey, uku akuti akuchita ma demonstration, hey, uku akunena za uh-uh. And we'll be checking a language in newspapers. That language should not be vulgar. Language should be language of love, peace, love, peace and freedom. Basi, lisakhale word ya kutukwana kaya ndi leader wakuti kaya ndi ndani ayi. We don't want that Malawi. Make Malawi Great Again. Ndifuna kuti dziko lathu likhale dziko lakuti Mulungu pasogolo, chira chilichonse pasogolo, the Holy Spirit guiding it, guiding our president, the Holy Spirit protecting our president. We want our president to have a long life and a healthy life, a life that is worth living, a life that has the protection of the Holy Spirit. Ndimene tikufuna Malawi. Tikufunanso Malawi amene under Professor Arthur Peter Mutharika azinena kuti kulilongwe ku Capitol Hill anthu akugwira ntchito ndi mtima wonse, osachedwa, osatani, osapanga ma businesses awo pamene they are paid by government. We don't want that Malawi. We want Malawi institutions can Malawi Housing azigwira ntchito yangati ma employees a Malawi Housing, osati kukavutisa anthu ino simuna kukasekera nyumba kukoma zima uje zonse zija sitizafuna. Tizafuna if munthu has a problem, they should go there, find out why that particular person is not paying, then find an alternative to help that particular person. We can do it through this Make Malawi Great Again and pay for such things, because Make Malawi Great Again It will have money that nobody, no other institution has ever seen in this the history of this. And that money will be properly accounted for, and the president should know exactly how much money this movement has, where it is coming from, how it is being spent, and who is spending and who is responsible for that, and how they are helping Malawians, if indeed there's money there. So it is a bigger, big, big, and bigger and movement that you have never seen in the history of this country. Ma NGOs also will be monitoring them. I will be monitoring them to say, who are these NGOs and what are they doing in these NGOs? What is the aim, objective of this NGO? Is it to assist Malawi? Yes, we will praise them. Is it to there to destroy the country? We say, no, we cannot tolerate this one. Is it for the good of Malawians? Yes. Is it monitoring how Malawians are saying? Yes. We say thank you for complimenting the efforts that our professor, the president of the republic, Professor Arthur Peter Mutharika, is doing. If he's complimenting that, we will say bravo, that NGO. But if he's doing quite contrary, then we'll start questioning to say, what are they up to? And what are their objectives? And what are they trying to achieve? Because we want a peaceful Malawi, a Malawi that is there for each and every soul imene ukhala muziko la Malawi. Nsanje to Chitipa, Karonga to Mulanje, Nkhotakota or Likoma to Mchinji, tikufuna anthu amene kuti azikhala mwamtendere. Izi ndi zimene part of the objectives of Make Malawi Great Again. One, ndibwerezenso as a summary, to protect the president. Two is to protect the democracy and the future of democracy in the country. Three is to fight against corruption. Then others, apart from that, operational ones, methodology will be accountability, attached to the objectives will be transparency and the rule of law. Ndi zimene zikukhala ngati operational zake za gulu limenelo. Ndinena zambiri mawa zimene kumatalandira information, overwhelming information, information that even ku Dedza ku polisi kuli anthu ena anakatenga ma ballot boxes, tili nawo mboni, amakapereka ku polisi kuja kuti wina awine kumene kuja. Tili ndi umboni zakuti MCP inalesa azimayi aku polisi kuti asavale uniform ya blue, akuti chifukwa it was associating it, they were associating that uniform ya blue to DPP, pamene uniform ya polisi kale ndi kale imakhala ya blue chifukwa chakuti symbol and color ya polisi ndi blue. Koma they were victimized pa Dedza police. Polisi yonse pa Dedza, it was divided, akuti ena MCP amanyoza amene ali a DPP. Ndeti ndi ma report onyasa kwambiri amene amapangira nkhaza to officers ya DPP, kwauza azimayi asavale uniform yawo ija ya blue ija, kwa ena amamenyedwa ndi ma officers ena a MCP. Just imagine, ku police. I never thought kuti police anthu azivutisana choncho, but it was happening. So more is coming tomorrow. May the Lord God Almighty, the Holy One and the Holy One on the Holy One, the creator of heaven and the earth, be blessed, be praised, and be glorified. And with these few words for today, tomorrow will continue. Good morning.